Viimsi Viva virtuaalklubi saade, mis on pühendatud 103. vabariigi aastapäevale, on täies hoos, võib niimoodi öelda, ja mul on hea meel enda kõrval tervitada meie tänase piduliku kontserdi ühte peaesinet, Kristiina Ehinit. Ja küsikski kohe, et milliste tunnetega, Kristiina, oled sa tänasel sellisel tähtsamat sorti päeval just nimelt siin Viimsis? Kõigepealt muidugi suur tänu kutsumast, et see on mulle suur au. Minu mõelest on Viimsi üks kõige ilusamaid kante Põhja-Eestis. Ja kui ma olen käinud Kumus, siis ma olen vaadanud neid vanu Balti-Sakslaste maalitud maale, kus Toompea on selline peaaegu nagu väike küla ja seal ümber on suured põllud ja paerannik. Ja siis ma olen püüdnud mõelda, et kus nüüd oli Viimsi ja kus oli kõik need, mis praegu on ikkagi väärikad linnakesed. Et selline Kreutzwaldi aegne nagu kujutus Tallinnast vahetevahel kummitab mind. Aga lapsepõlves ma olen puhanud meie ehinite suvilas mähel. Üsna siin samas lähed? Üsna lähedel ja siis ikka mere äärde jooksnud ja jalgrattaga sõitnud. Ja. Et selle kaudu olen tuttav. No sinu päevad mööduvad ikkagi Lõuna-Eestis Tartus, aga kui sul oleks võimalik valida ükskõik milline paik Eestimaal, kas sa vahetaksid selle Tartu vastu välja, kui me kutsuksime siit siia elama või pakuksime sulle siia suvilat sinna mähe asemel nüüd lausa Viimsisse? Milline tore mõte juba. Ma olen elanud paljudes kohtades, seal hulgas ka näiteks Mohni saarel peaaegu terve aasta. Nii et ma ikka otsin inspiratsioone erinevatest Eesti paikadest ja olen vähe olnud püsiv. Tee on muidugi viinud Tartu tagasi, nagu laulus juba ütleb, aga jällegi ärakäimised on mulle olnud väga olulised. No sa just juba ise ütlesid ka, et inspiratsiooni otsingutel oled sa külastanud väga paljusid paikasid, aga kui me nüüd natuke laiendame seda mõistet tänapäeval olla poeet, on see lihtne? Kui me arvestame sellega, et tänapäeval on ju väga palju räppareid näiteks, kes on ka ju mõnes mõttes poeedid, aga pisut teissuguses võtmes. Ja kui lihtne või kui keeruline on olla poeet ja millised on siis need asjad, mis panevad sinu hinge nii-öelda tööle ja panevad looma? See poeet ja poetess alati mind natuke paneb võõrastama ka, samast on nagu ilus. See poe sõna on seal natuke nagu oleks ostatav ja müüdav, aga luuletaja mulle ikka meeldib kõige rohkem. Ja ma olen ka mõned räpplaulud avaldanud ja püüan seda luuletaja olemist näha nagu suures plaanis ja see autori laulu puhul on mulle ka tuttav. Ja proosateoseid olen ka kirjutanud, aga luule on nagu mingi vana voolusäng. Ja see ikkagi kisub mind kaasa. Kui me toomegi nüüd nii-öelda võrdluse, siis luuletajatest, kes on meil tuntud Eesti Vabariigi algusaastatest ja kui me nüüd vaatame siis luuletajad, kes on tänapäeval ülimalt populaarsed, siis kas sinu arvates on luule kuidagi moodi muutunud ka ajas? Kas on teemad tõenäoliselt ikkagi on olnud kaks varianti, kas on siis püsivad teemad ja siis nii-öelda tänapäevased, aga kui me räägime keelelises mõttes, kas on siis eesti keel luulelises mõttes ka muutunud? Kindlasti on muutunud. Ma praegu just loen Huuno Rätsepa sellist ajaloolist vaadet Eesti sõnadesse. Kas sa näiteks teadsid, et jõgi ja juga on väga vanad sõnad ja nagu millised sõnad on meil kuskilt laenatud ja millised on tõesti selline väga vana soome-ugri voolusäng, näiteks sõna öö. Ja mulle meeldib tunnetada luules ja sõnades, seda sõnade ajalugu. Et sõna saab tõesti palju tähendusi juurde ja muutub nagu mingiks eluseks olevuseks. Oskad sa ette ka prognoosida näiteks, milline võiks olla eestikeelne luule siis, kui me peame Eesti Vabariigi 205. juubelit näiteks? Ma arvan, et see peab ikka olemas olema. Et kui ta praegu olemas on, no mõtle, millest me kõigest läbi oleme ikkagi tulnud. Et see on puhas ime ja see näitab meie lihtsalt rahva sellist sügavat vaba hinge, et me oleme olemas. Et me ei oleks saanud oma riiki
vabaks võidelda, kui meil poleks vaba hing sees olnud. Ja vaba hing tähendab alati ka poeetiline hing. Vabadust ilma luuleta ei ole olemas. Muudame natukene teemat ja anname sulle natukene ka sellist fantaasiaks inspiratsiooni, et kui sul oleks võimalik praegu siin saalis näiteks vasakulst uksest välja minnes kohata üks kõik millise maailma inimese või tegelasega, kas siis ajaloost või tänapäevast, kes see võiks olla ja miks? No siin lossis muidugi Laidoner ja tema proua ja ma ei tea, ma mõtleks välja selle šesti, et kuidas tõesti au anda, et ka millised, milline mees ja milline naine. Aga olen muidugi fantaseerinud näiteks, et kohtun Liidia Koidulega. Ja oleneb siis, kui palju mul aeg antakse loja masines, aga kui see aeg on näiteks ainult üks õhtu või hommikuni Koiduni, siis kui kirevad kikkad, et siis ma vist üritaksin teda täis joota. Et nii kohe. Võtaks kohe hea pudeli konjakit ja tahaks, et ta nagu päris tõsiselt räägiks, nagu kuidas ta läheb ja mis ta on mõelnud ja kuidas tal on olnud selles ajas. No kujutad ette isegi teda ei lastud laulu peale laulma. Et kui suur see tegelikult patriarhaalne surve ikkagi ka oli, et ta oli oma aja suurkuju ja samas ta ei saanud särada, ta pidi olema kusagil vaka all, kusagil oma isa tütrena ainult, et ma tahaks nii väga kuulda tema päris hinge ja jagaksin enda omaga nii palju kui vähegi suudan. No kahjuks mul ei ole praegu pakkuda sulle konjakid siin, aga tahaks sinu käest küsida, et mis on siis Kristiina Ehina hingel aastal 2021? Ma mõtlesin, et nüüd sa küsid, et mis mu lemmik konjak on, aga seda ma ei tea praegu veel, aga hingel aastal 2021. Jah, on olemas võib-olla mõni selline teema, mis hetkel on ühiskonnas väga aktuaalne, mis pakub sulle meelehärmi, pakub sulle või vastupidi võib-olla rõõmu. Ma arvan, et see rahu ja ärevuse skaala on see, mis on mulle väga oluline teema. Ja ma ise tunnen ikkagi vahel, kuidas meil läheb hästi ärevaks. Ja sotsiaalmeedias ja kõik see, mis praegu toimub maailmas. Ja et kuidas rahu hoida ja tänulikust ja mingisugust inimliku tagasihoidlikust. Et ma arvan, et sotsiaalmeedia ka, et seal on mitu head külge, aga tihti ta paneb tundma inimesi ja ka noori nagu mingisuguses suurus hullustuses. Et me tundume endile äkki väga tähtsad. Ja ma ei usu, et see on hea tunne tegelikult pikas plaanis. Et ma arvan, et siis vabariigi aastapäeval, et meenutada neid, kes on kuidagi lihtsalt ja kasinalt ja skeetlikult hakkama saanud oma eluga. Et see on kuidagi puhastav ja värskendav tunne. Ja võib-olla siis siia lõpetuseks ka mõned õpetussõnad Kristiina Ehinalt, ehk siis sa oled oma olemuselt väga palub inimene, väga soe inimene. Teisalt oled sa ka päris tähtis inimene Eesti inimeste jaoks ja võib-olla siis millised on need märksõnad, mida peaksid endale need samad noored, kes tänapäeval tunnevad ennast väga tähtsatane ja tänu sellele ka võib-olla tihti peale üksikuna. Et millised on need märksõnad, mida nad peaksid endale meelde tuletama selleks, et jääda päris ehedaks inimeseks nagu sina? No ma ei tea, kas ma suudan alati eeskujuks olla, kuigi vahel tahaks küll, mida vanemaks ma saan seda rohkem tunnad, et nii hea meel on, kui mõned väiksed tüdrukud või poisid vahel tulevad juurde ja kuidagi ütlevad midagi head või et sa oled tähtis olnud oma mõtetega, et need on väga ilusad hetked mulle, isegi tähtsamad, kui see oma vanused tulevad, aga et ma tahaks neile öelda, et nemad on ka varsti vanad ja see tegelikult käib ikka kähku, üsna sõrme nipsust, et meil ei ole palju aastaid antud ja 100 aastatki läheb kähku ja juba praegu tuleb hakata ikkagi valmistuma, et kuidas olla vanaisa ja vanaema
ja vanavana ema ja vanavana isa. Ja siis ei aita ainult ekraanid. Aitäh sulle!